Haia. Diwrnod mawr heddiw. Di'r adre ddim eisiau fi fynd i'r llys, de. Ond da ni wedi bod trwy cymaint a... Teithio eisiau bod, no. Gall yn iawn. Swn i'n licio sa mam a da... Wel, y mywyd di, de. Gadewch chi. Dwi'n ni Llundan illa, rwla. Wel, lle bynnag fydd o, pob lwc i chi'n de. Diolch. Dwi wedi bod yn lwcus tro mas di. Di ffendio'r boi iawn. Hwyl. Ia. Hwyl Emma. Pa becso? Popeth yn iawn. Fydden nhw. Swn i wrth y mos ag yn i dy hyder di, Bryn bach. Mae'n glwch ti'n cael y ganlyniadau? Bu'n diwedd y bora, os ai di gan dewr di nôl nhw. Ydy di'n iawn, gyd i weld. Da chi dal yma? Na, fi wedi gadael y sori e. Sa hapi gael cathod bach fy ngolchi mama? Ie, reit, fyddai'n anodd. Be oedd ar dy ben di'n cynnig edrych ar ôl y siop ma? Fel tas gen ni'n digon ar ymplatiau bych chi'n di slafio am ddim Islwyn Morgan. O, dych mewn tempar ddrwg i ti Ei, llaid o lap di gofau. O, mae catchin nhw. Ari? Grynda. Alwain di peth wrth abod yma. Pa fecso? Popeth yn iawn. Sa'r am bennod, Islwyn? O, diolch. Ble ffach mae Bryn Jones na? Ia, ond... O'n i'n meddwl bob dim yn iawn ar ôl i weld y doctor. Ma, popeth yn iawn, ond... Be ddech chi feddwl ond? Wel, fe gath y fam profion byddynod. Mae'n disgwyl y canlyniadau heddi. Os dim eisiau becso, cyfath cyn gweld y gath i seini. Yn tefe Ari. Ia, dad. Cyn bwy llawer una. Records i bwy. O, ti rioed y licio'r rhain? Ifanc o'n i dechrau chwarae teg. Mae'n siŵr bod gen ti bydda embarrassing yn y tîm, a be? A be di hwn? O, Lidl, sbia? Hells Angels. Reit. Dewch laen yma, byddwn ni. Fai! Byd cynta! A malu chdi mell ar yn ôl i. Lle ydych chi feddwl ydych chi? Pwy ydych cynta? Wi ddim yn gwybod. Ond bydd y diwetha mas mewn trwbl. Sori fo fi'n hwyr. Dwi'n nad ddim yn special. O, sori glywenu. Na, dy ddim yn edrych yn special iawn, yn y searching dyn nhw'r blaen chwaith. Ond ddyd ydi ddim be oedd yn bod â ni te? Na, dwi'n nad ddim yn unig o'n anwth pawb. Reit, pan da chi nawr te? O, hwre! O, ti laen, Roger, neu fyddwn ni'n hwyr. Be di'r bris? Rydyn ni ddigon amser. O, dyn ni eisiau bod yna mewn da bryd, toes? Hei. Gadwch y set na'n gynnas i mi newch chi. Ddim yn hir. O, dowch ta. A ddim yn unllan sefyll lle mae fel llwya. Pob lwc. Hyn di blynyddoedd gorau'n bwyd ni fod. Dweud be maen nhw'n dweud yn yw. Ar un rhai sy'n hefrian yn ei weithio. Hei, beth i mater genod? Gwenwch? Gwenwch byd chi wir? Di hwn fawr gwell. Wel, ti'n edrych lot gwell, Ystenia. Deimlo fo fi, cofia. Yn iawn eich dydd ni. Ti di hen ydol ysgol dy. Diolch yn fawr. Da eisiau dod i gig na sadwn yn Llandud nhw? Pam? Pwy sy'n na? 9 Inch Nails. Pwya? No, ydw, sori.
lle mae'r ddynas yma? Hanna di naw ddida di, de? Rwy'n yn galw hyn yn ymddygiad proffesiynol iawn. Rwy'ch gorau di gynnu'ch chi, mam. Sbrech chi fod yma gwbl chi? Be? Ond ma bu fy hun di cael ei alw o flaen i well. Liz, paid â dadle. Mae Caris yn un o'r cyfreithwyr gorau gelen ni. So wedi gadael ni lawr o'r blaen, a mae'n ffrind da. Beth ar CAD? Roger, sgwla. Islwyn. Smai Caris. Islwyn, Elizabeth, Roger. Ac Emma. Tyd. Siwr ti bach? Beth fe nhw? Beth? Na, rwy'n oedd yn tynnu'n sylw i fan hyn. So ti beth wedi cael gwybod? O'r o alwad i fi fan hyn mwyn gyn glywed i rhywbeth. Ie. Pa becso nawr? Gwela di cyn bo hir. Hwyl. Si? Unrhyw newydd, Bryn? Na. Be'n union sy'n bod ar y dwyna, os ga i ofyn? Wel, gan i wybod cyn bo hir nawr yn cewni. Dwi'n gwybod beth sy'n siarad llys yma. Byddai fewn ag allan cyn i chi droi rownd. Ewa, byn ni ddim yn hir nawr. Ma'n yn gohirio lot o'r achosion yma. Gwrandwch ar Inspector Moores. Mr Roger Humphrey Morgan. Ai, beth sy'n hwnna? Dim ond cadeud. Gam i weld. O, Bob Murphy, fain di doed ti? Be? Ein werth pres mwyn chi gael dall. Shed. Shit. Reit, fi di'n iawn am chydig. Bydda pam, beth ti'n mynd? Na di meddwl mynd i weithio. Mam, o'n i ffyn drwg yn cael un borau. Ei, ti'n eich yn gret hwnna? Gys di rioed yn mynd i fewn i hwnna. Wel, do, siwr, o'n i'n lot llai ad y gynadau. Dylan, shed. Rydych chi yma heddiw ar gyhuddiad o dderbyn nwyddau yn yr wybodaeth iddyn nhw gael eu lladrata. Sut ydych chi'n pledio? Yn euog, yn tain ddi-euog? Euog. Mae'n ddrwg i ni, newch chi siarad yn uwch os gwelwch yn dda? Euog. Steddwch. O, Nina. Wyt ti'n angel? Diolch. Dim gair eto. Na. Bonith i munud, Bryn. Munud? Na beth wedes di awr nôl. Yn dilyn galwad ffôn gan aelod o'r cyhoedd, aeth Detective Sergeant Morgan a Detective Constable Pugh i Morton's News Agents tan y coed, ac yna fydd arganfuo nhw nifer helaeth o nwyddau a ladratrwyd yn lleol o 2 gweigion. A phan holwyd y diffynydd ynglyn â'r 8 set deledu oedd ganddo ni feddiant, i atab oedd rhag ofn i'r un sydd gen i fynd ar y blinc. Methodd yr heddlu a dod o hyd i weddill y nwyddau, ond roedd gan y diffynydd gwerth 2,000 o bunnau o nwyddau. Mae'n hanfodol felly nad ydyn ni'n colli golwg o'r ffaith na person drwg ydy Mr Morgan. Allai feddwl am sawl ansoddau i'w ddisgrifio efo. Person aneiddfed, diniwed, person sy'n hawddeg am arwain, person twp hyd yn oed, ond nid yn rydwp i sylweddoli fod o wedi wneud camgymeriad aruthrol. Mae'n wir edifar ganddo am ei drosedd. Fydd neb yn elwa o anfon gŵr ifanc di-feddwl fel Mr Morgan i'r carchar. Sgwni sy'n ma peth yn y llys na. Dwi'n rhyw am ar jail fydd i hanes os di. O, dwi'n nim. Mae'r tro cyntaf iddo fo cofio. Cro cyntaf o gael ei ddal, ie? Wel? Popeth yn iawn. O, Bryn. Dwi yn falch. Wyt ti'n falch?
Brand Adel, cer di adra rwan, a ni gadw golwg ar y siop i chdi. Diolch yn fawr. O'n i yn gobeithio sech chi'ch dwy'n gweud na. Hwyl. Tra! Tra! Buom yn ystyried dedfryd o garchar. Ond cafodd araith y cyfreithiwr y gryn ddylanwad arno. Rydym yn cytuno ar ansoddeiriau defnyddiodd i'ch disgrifio, Mr Morgan. Rydym yn eich dedfrydu i 200 awr o wasanaeth i'r gymdeithas a chostau o 75 pint. Dyda ni ddim eisiau gweld yma eto, ger ein bron. Mae'r ynadon yn awr wedi cytuno i glywed achos brys. Yeah, do. Well. Small world, pal. Small world. So be seeing you later, don't you? Na chi. Tiwch fel tasach chi adra. Fi bynnag ma Pennod e bod. O, ha, diolch ti. Helo. Hi. Dadra? Na, mae di gorfod dadra, cofia. Ti wedi bod yn lwcus tro ma, goboi? Ie, wel, dim diolch i chi, de. Caid y geg, Roger. Mam? Pa'i ti'n meidio siarad fel na fe Islwyn? Sgyn ti'n syniad nag oes? Sgyn ti'n syniad be mae Islwyn di wneud os da chdi a fi? O, reit, Liz, sgwla. Na, Islwyn. O, ti. Doedd ti chwarter y dyn di Islwyn. Mi fysa llawer un di deitha i lle i fynd. A fi'n yn disgwyl plentyn dyn arall. Ond na, mynodd Islwyn ymrhiodi fi. A wedodd ti pam, Roger. A fod yn yngharu fi. A mae wedi digaru ditha hefyd fel tas ti'n blentyn cig a gwaed iddo fo. Dyma diolch fi o'n i cael. Dyna fo. Be ti'n disgwyl gyn fil ond gic yna? Dos. Ti di Islwyn. Ti'n iawn? Rog? Be? Ti'n iawn? Mam? Wel, Jiw. Drwchwch pwy sydd wedi lando. Amseru perffaith am y tro cynta ni oes. Oedd yn hwyr yn cael ei ennis, dwi'n cofio'n iawn, Bryn. Wedd glei. A mae wedi bod yn cael neud nerfus rec o'i dad beth ers ni. Dwi'n ddigon hen i gael dropio mach o champagne, gwed. Nac di, ond mae'n achlysur arbennig, dydy. Champagne? Ie, wel. Ti'n gwybod y gwynt na we ar dy fam? Bryn. Arwel, mae da fi newyddion i ti. Sŵd licio ti gael brawd neu har fach yn? Dwi'n disgwyl babi.